La, Leisan vang chu, gate isan ata Manipur sa dam khe lou, nilhah lang kima hi bomb gancha na kap mo chu. Ban le, phailei la a kelcha vang kap liu chu na. I kom la la chu chu ahivang a chu. Pathen lungsetna jal a chu imacha kiti lou. Kei toh, senior chu kei toh, Mangtaithul toh, aloipa na. Ka toh, ka toh in din. Senior vang chu, firing, bomb aha na pen hi ve ta. Ato danger pen. Oh. Hello, nilhah pha ka nam mite ho. Tu nilhah phat na kahin houpi ding ahile koidang ahipon, Kukite dinga drone man tuchung gal boi jeh a na, a drone phal ngam kiti le, a drone tel dia Meitei ten abolpeh pau. Pa Haopu Vaiphei ama kahin houpi ding ahin. Iti lamdol a Meitei ten a drone chu amatpeh uva, memory card ajandoh uva, asunga um jouse amu ham ti pa chu neokhat ina het diu ahi, ka video hi na ve chai taitai jiuvin lang. Ka seikhel, ka seibal hon um a le na ngaidam uvin tia advance a kahin hetsah masat nahi uve. Tun ka kihounau chu ngai taute o. Hao. Oi. Hoilai na um ham? Chingkangphai kom hi. Puna kom a. Lai ba lo. Chomkhat ka ga hou nom chu, ava lou thu chom hi a. Okay, okay. Dam dam oi na. Chu lo tai dam pet ti du. Dang hi a, ja kai boi hung kipat a pat a, khut chenga, gam le nam ngailutna jal a na lhai le le jeng a na. Kei von chun na dammo in, na in boh leu dem kati le, na thahat thou dan ahi na, tuchung gal hung um hi. Hat hi tam, hat hi tam. Na chapa ham? Ka tupa. Ikhat chu, thudang ga kisei le. Gal hung kipat til a pat a hi lha ijat vel hi ahi ta dem? Gam le nam ngailutna jal a na lhai le le jeng na, ale tua na ngah tam? Iti lha a pat a. Tua hi. Iti lha a pat a, iti lha chan chu na lhai ham ti pa ka het nom oi chu. June a pat a na. June a pat a tu chan a ka lhai lai chu ka diran chu. June a pat a chu drone kap a ka che na. Drone langa ITLF drone squad a ka pan a. A first batch chu kei chu aban le se, tua hi drone chu akap lha ta jeh uva chu don don lou na, lamkai ten don talou jeh uva chu tua hi KSO ten nung kithopi uvin ti jeh a chu KSO documentation thingkhu le malcha na. La ko documentation mi relief camp a um ho. Chuchu sei jong, ken sei got pen chu, i ga kihou nom na pen tah chu, Meitei ho khuna kona wanted na hi tan, na lim hoi diu a kimu hi tan na. Tah chapa na hi na khat chu, nang drone thu sei jong, ken kan sei tho tho ding hin na, i kihou got na thupi pen chu drone thu ahin na. Ajeh chu, Lamka sunga dinga one of the best drone man na hin, nanga kona i chen ham khat volunteer hon phatchomna mu uva hitia chu, gam le go ho a kivedoh masa hitia chu gal a kap mo hin na, na drone nang tu hin vangset pin, na nung mu tapoi na. Lungnat um te jeng in, lhaset jong ma nang dingin, hitia na panlah na ho chu loupi mama jeng in, iti nikho chu ham na drone a kap lhah nau chu neokhat hilchetna na nei thei dem ti pa chu. Date 7 toh kan vet di chu. Drone ka footage um nalai chu. A footage khel khel ngai lou a, iti lha chu ham sei jeng ta kho lou pi chu. Neokhat explain nan bol le mipi het thei dinga. A minute jong kan sei di chu. June date 7. Camera chu. June date 7. June date 7 ninga chu khet lhau ta chu na. Nilhah lang. Hoilai mun ha, Sugnu area lang na. Sugnu hilou, chu hi tua hi, hilhahna hi Phuljang, Phuljang. Anoi langa ground khat um beh ta, ground a kona chu ka lhahna chu. Okay. Kokta la ka kap na. Chu, na drone chu alen manga chu, an kap lhau chu na het jeng am ahilou le. Nang lunggel a. Hilou chu. Min asei le akap lha ti le, gal lai jeh a chu, eimi ho chun, thala kikap khu hi sao chu. Oh, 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 oh. Jammer chu, jammer. Jammer chu, explain hung bol tang o. Ipi ti mat. Tua ma no drone zone um na. No drone zone um chu, Chulai chu in kihelou chu, first no drone zone u da, gal lai a, tekah banga, gam khat toh gam khat kidou le, bomb akap mo le, achuma daldoh na um chu na. Chu tabang khu no drone zone um chu, chulai tah khu kalen lut sah jeh chu, remote control toh a drone chu ki connect talou chu, a ki connect talou jeh chu, hithei talou. Kenga kalhai suh, kadal suh banga chu kimat mo mo talou chu. Oh. Ahile chan. Amat talou tia chu. Ama chu ama chamcham a ana leng leng a min amu a, battery a down khat a chu kitang dan a na. Akap tha. Ai, ipi la lungnat um val ding in nang jong, naneh holna khat ahi ding katahsan in na. Chi drone chu, ahin, kanei jeh a, kachoh ana hilou chu. Sum drone toh camera toh, desktop hi kachohna dinga lakh, sum lakh li kana la a chu, 5% a. Tua hi, lai ba te. 5% kana la chu, tua hi, kasah jou talou chu, gal a pat na chu. Gal a pat na chu kasah jou talou jeh a chu tua hi, athui, um lou tu. Athui hi lakh khat val kit ta chu. Tua lakh nga hung lhing ta, hung lhing ta jeh hi, ipi ham, marup, mi khat a hilou chu, marup sum hi chu, marup sum chu, society sum chu, tua chu ka in mun u na. Ka in mun u chu akilah diu ta chu tua hi. Chu, neo khat hung la tan lang. Hitabanga nampi a dinga na drone chu natohdoh kit le nangma tan na tha nase na ITLF ho toh nakithoa drone man a napan ahi na. Hina chung chun a chu na drone ahung man jou a chu neo khat beh nung thu ma thu kiti le panpina ahilou le athah chohpeh ding ti tabang thu umlou ham hou tu chan a ha. Ka lamkai ho na. Khat nin chun drone a dinga donation ana bol chu, donation ana bol a, asum chu, ahung lut nin din ahivanga khat lou. Drone tohna hilou, ipi ham kimanchahna hol le, ani kichai chu, lakh li le sang somko na, lakh thum le sang somko. Khat nin din. Chu receipt chu, ITLF ho koma alhun lou jeh a chu, asum chu receipt chu alhun lou jeh a chu, ITLF, alamkai alen ho koma kasei le, ama koma chun sei dong iti dan a keiho koma nasei ham, sang sum hung lut a, a receipt jong tua hi kimu a, ti tin, tua hi upai umlou. Kasei sei vang a upai. Tahsa doh la, nang hi, nahe jong um ding, ahe nailou um ding, eiho nampi a dinga mi poimo tah khat youngster nahin, tulai tulai a, ningkum dung hoa kona eimi film hung soh thah ho, Kapa Goulu ding le, Lhaphul Nisim ti ho nang kap ngen ahin na. Het khel lou lou. Cameraman jong nahi, editing jong nahi, chule drone hin nei la, thah loi jong nahin. Tabanga na drone naneh holna khat aga man jeng chu, ponat um mama jeng chule, chuna bana nahinkho kisan Meitei hon. Hitia chu namel kisan hi news ho a so jeng u ahin na. Namel ho ahung viral pen khu ipi ti nagel em, pasal hina jal a iti sei da ham, Meitei hon. Kei vang chu, kho kasah lou pi chu, pi chu nam tile khat le khat, pi ham, Meitei ho dinga chu, naosen ho kisan gei a chu, amaho dinga agalmi chu, one take chu amaho dinga. Wale, ei jong na. Hitia chu kagel a, ima kho kasah lou pi chu. Adih mong mong e, mi lunglet nahi khat. Haopu Vaiphei kiti a, hitia khu na drone na I card on ho jong Meitei hon akikoi uva, ahi dan dan a chu Facebook, WhatsApp, YouTube ho viral sah jeng u ahin na. Mi lung, pasal lungneo dinga vang tijat jat um tho nai, hijongle nangman, nagam nanam a dinga natheisun tia nabol ahin na, hou kan kipapi mama jeng in nang jong lungneo nan sang hin nang kitilkhouna ahin, hijongle na drone aga man, athah namu jou lou di pa bou chu ponat um in na. Tu dinmun a hela ipi lang pang na natoh uvem? Tua hi phailei na katoh uva, katoh ta chai uva. Phailei chang kah cha chai uva hi copy lei di kati ana. Copy lei di kati. Mabana tohgon ipi nanei uvem? Entertainment lang pang gam nanam thu ahilou le ipi ipi ham ti ho hi chomkhat bye bye nabol phot ham film lang ha? Film lang hi, tua hi gal a hi, keima project a vang kalah talou pi. Lah di tile tua hi, mi, ti ham, khat ni nan sei in din na. Ahoi, ahoi chu, asei dan ahoi. Abale ni khat le scene khat khat kap di ti, chom chom ahoi, ahoi thei chu ahivang a kalah lou na. Pi jeh ham tile gal a hoi, gal lai tah a chu kalah lou, ahivang min in kouna mi, Mi a project ei le, ei hung bolpi o, chi drone hung kappi o. Aba le, ati le vang chu ka chipi ji chu, ka bolpi ji na. Kipa um behseh hiche na, na panla na ho. Eiho ngai ngai jong hitia chu genthei ina tho uva Sugnu lang school na ina jao uva hin na. Hiche ni bang chu i chunga meithal chang leng jeng video clip lang um nalai in na, hiche ho jong chu na genthei thoh na ho, neocha cha kana ladoh man in. Nang hi tahsa dol a mi pao lou, mi sei sei nom jeng mi nahin. Kan kipapi mama jeng in tuchan geiya Pathen in ibanga boina hahsatna lah a kikapto nangin ana ga pan jiu ahin na. Sir Magun loi, nangho loi, chule Sir RB loi, koi koi ham drone man ho dinga chu tiat um dehset ahin na. Amun kilam a na um kit lou le la, attack hung kit thei ahi jeh chu. Kana sei lou vangin, chan kana kipapin. Ajeh chu, hahsa mong mong ahi, thingnoi a na kisel uva, drone nang na kap thei kit lou. A drone len touna ding mun kilem deu khat ahi kit ngai na. Ati chu la Meitei ho dinga chance hoi a hoi kit tar sniper ho nan ve leu na mu chet jeng diu hin. Pathen in nana hing hoi jeh in kipa thu isei uvin na. Nang jong lungneo hih in nang. Tuchung gal a hi ipi na mudoh ham i nampi uva iti sei da ham. Kipunkhom, kithokhom na lang panga hi machal khangtou na sa tem, neo khat ga sei tem mo na lunggel. Chulam bang vang hi, i khangtou ve, i khangtou ve. Yang chu i kilungto ve na. Online a ho, online a, amasa vang chu online a vang chu kito hin. Frontline a vang sei le, frontline a kito ve na, online a ho na kito ko ve tin na. Chi chu mi ho si chu koima lunggel kibang lou i cha chu na. Kei vang chu a khangtou pi ham, a khangtou ve. Ka sei thei pot ken nang na. Ahi chu, i khangtou na ti na lai ta, ipi ham gal hung um ta jeh a chu, i kithokhom tau chu loupi na sa ham ahilou. Gal um jeh a, idang ho, ang kilungto le, nom ta chu, ni na, ang kipunkhom le, mi aban ban a tal thei chu. Ale, hoilai, all eimi area jouse hi Kangpokpi lang tailou. Tu chunga chu drone man, na drone set masanga chu na phah man di chu na. Hoilai lai mong mong na phah man avam. I chule na ga Sugnu lang hi le atam jo ka chia, Sugnu lang, Leisan to kan, ipi kiti tam khat khu. Leisan to khat khu. Chulai khu ka ha chia, aban le. Ipi te. Hoilai. Henge lang area ti jeng in na, chom lam in. Sugnu lang area ka ha chi pen chu aban le. A last na dinga, tua ka china lang drone a khil ha na chu na. Kangvai chu, Kangvai. Kangvai le anai la, ya ka ya anai la, ka ha chi ge ya, agamla lang ka chia. Kangvai hi le, amasa, ka chi masa ni pen a drone hi mang ta. Chule hou, tu chung drone na kap jeh uva, ichan ham khat na aphatchomna, volunteer ho, galkap ho dinga aphatchomna ipi ham drone na kap jeh uva, nampi neo khat hung sei temo. Phatchomna kiti le hethem lou tamin na. Ahethem lou ho chun i drone na ga len sah sah uva ipi hung kana di ham atiu chu. Neo khat ahethem lou ho dingin explain hung bol temo, chom lam in drone na um jeh a. Drone hi apoimo chu, ipi jeh ham tile gal bu bu a chu thil kijou lou hilou chu. Meithal bu a mi kap a kijou hilou na. Aban le, case a dinga, kona dinga chu drone footage ho na, ipi pi ham ngai chu. Aban le, chu chu hi ta, aban le kikap lai ta, hoilai a, Meitei ho hung a, hoilai position la uva, hoilai ipi ti ham ti, chung langa kive a, aban le, langa pan a kep mu chu, a kep mu uva na. A umna chu hian uva sa chu attack abol u chu. Cha mi tamtah na. Apha pha chu, mi helou dinga vang chu kep poi. Kipa me, achom lama nan sei chu, akihethem jeng in. Drone chu tulai, chung le noi a chu, hoi te cha, iti sei dam, anoi a mihem um jouse amu jeng thei ahin na. Lei noi lom lom u thei hi jong le. Anang ho, drone man ho jal a chu, chan ham khat na dinga, volunteer ho dinga lungmon um ahin na. Chule, ka ga sei nom kit chu achaina jong hitan tin, drone na ga kapna ho uva, ichan ham khat na nangho dinga serious ti le thina thei dinmun ipi na ga to kha um am, kikap to pet ho a. Tijat um tah tah thil na ga to kha um am. La, Leisan vang chu, get isan a ta Manipur sa tam khe lou, nilhah lang kima hi bomb gan chan kap mo chu. Ban le, phailei la a kial cha kap liu chu na. I kom la la chu chu i vang chu. Pathen lungsetna jal a chu imacha kiti lou. Kei to, chinia chu kei to, Mangtaithul to, aloi pa na. Ka tu to ka chu in din. Chini vang chu, Firing, bomb ahatna pen hi ve ta. Ato danger pen. Oh, ei, ka kisei dan nangho jeng ding ang chu danger pha chu na chini kho chu. Sepai ho jong jam jing chu. Enge. Ai pila pachat na ma ben hau nang jong. Phat lai tah na hi, nama nampi a dinga na hin khoi chan na phat la hin. Ai pila tua i ga keu na chu chan hen tin na hau nang ei mi jong media hung dam sot na ben nang. Kum kit lha kit ho teng jong damsel a hung kimu to na diu taonan kigel doh jeng u te. Tua i ga kihou na hon hi ka la hethem lou hon. Bad comment nong hin bol mai thei hin nang chu koi ham ti jong ahet lou lai u hin na mi ho hin. Ajeh chu, amasa dunga chu Meitei news ho a jong. Pia a drone man pau hau pu Vaiphei tia ha pura viral sa jeng u hin na. Wanted list a na koi u hin jong le. Hichu chu na tijat na langa na la lou na. Kithang tom kitil me na langa na la jeng nang. Masapen kipa thu kan sei. Dam khuti le, i kihou na hon nang achaina lam jong ahi tan. Kiphat lam um lheh jeng in nang jong na nei sun sun drone na podoh a nampi ngailutna jal a hitia chu nan todoh ahin na hau. Chungchang a hi ipi ngaidan na nei em neo khat na lunggel hin sei te mo. Tua hi, in chena ding ka nei talou jeh a in, drone mana hi ka in ka chan lou hin na. Chi drone aman jeh hi, sum batna ka la jeh hi ka sah doh jou talou jeh a chu drone atum thu a chu chi chu ka in mun a kila ta jeh a chu nampin kei a dinga ipi bol thei em na. Ahung kigel lang kei a dingin ipi bol thei em. Chu in bolpeh le ka ti hi. Nampi koma na sei nom chu chu na ati e. Kipa me. Sopite ho tua haupu na sei hi drone man pau in. Drone hi ka nei sun sun kivahna ka nei hi nampi a dingin ase tan. Nahon ipi nei gelpeh thei uvem. Akiphal lum lou, nei kithopi thei u hi ti e. Kipa me hau na genthei na ho jong kan hethem uvin na. Nang jong, hichan hi nam, nam ngailutna jal a pan na la hin. Damsel chan Pathen in na umpi tau hen. O, nang le na insung mite. Lampi pi hung um nante.